Ինչ կը վերաբերի մեր գաղութին լուրերուն, ապա գանատական կառավարական պատուիրակութիւնը ընկերակցութեամբ Լիբանանի մէջ Գանատայի դեսպան Էմանուէլ Լամուրիոյի եւ ՄԱԿ-ի բարգաւաճման ծրագրի ներկայացուցիչներու այցելեց Պուրճ Համուտի քաղաքապետարան, ուր քննարկուեցան շարք մը հարցեր։ Գանատական պատուիրակութիւնը քաղաքապետարանի մէջ ընդունուեցաւ քաղաքապետ Մարտիկ Պօղոսեանի եւ քաղաքապետական խորհուրդի անդամներուն կողմէ։ Հանդիպման ընթացքին խորհրդակցութիւններ կատարուեցան յատկապէս ընկերութեան մէջ կիներու դերակատարութեան կապուած հարցերու շուրջ։ Պօղոսեան իր խօսքի մէջ նշեց, որ Պուրճ Համուտ, հակառակ տարածութեամբ 2.2 քառակուսի քիլոմեթր ըլլալուն, մեծ թիւով բնակչութիւն ունի։ Ան նշեց, որ բնակիչներուն թիւը կը հասնի 175 հազարի։ Ան խօսեցաւ քաղաքի բնակչութեան պատկերին մասին եւ թուեց այն բոլոր դժուարութիւնները, զորս կը դիմագրաւեն խիտ բնակչութեան պատճառով։ Պօղոսեան նշեց, որ Պուրճ Համուտը ողողած սուրիացի տեղահանուածներու հսկայական թիւը դժուարացուցած է քաղաքին ծառայութիւններու մատուցումը, որովհետեւ բնակչութեան թիւը աճած է 35-էն 40 առ հարիւրով, աւելցնելով, որ մարտահրաւէրները տարբեր բնոյթի են՝ աղբահանումի եւ ենթակառոյցներու նորոգութեան վերաբերող հարցեր, քաղաքապետական ոստիկանութիւն, երթեւեկի խճողումը հակակշռելու խնդիր, հանրային առողջապահութեան հարց, ինչպէս նաեւ ընկերային ծառայութիւններու եւ ուսման հսկայական կարիք։ Այս մարտահրաւէրները դիմագրաւելու շրջագիծին մէջ ոչ կառավարական կազմակերպութիւններէն ստացած ենք մեծ օժանդակութիւններ, սակայն ամենէն աւելի վայելած ենք ՄԱԿ-ի Բարգաւաճ ծրագրին զօրակցութիւնը, ըսաւ քաղաքապետը։ Պուրճ Համուտի քաղաքապետը յատուկ շնորհակալութիւն յայտնեց ՄԱԿ-ի բարգաւաճման ծրագրին, ինչպէս նաեւ Գանատայի կառավարութեան եւ ժողովուրդին, որոնց նախաձեռնութեան շնորհիւ կարելի եղաւ գործի լծել իգական սեռի ոստիկաններ, որ ոչ միայն Պուրճ Համուտի, այլեւ ամբողջ Լիբանանի համար առնուած կարեւոր քայլ մըն էր։ Հանդիպումին աւարտին քաղաքապետը յուշանուէրներ յանձնեց դեսպան Լամուրիոյի եւ ՄԱԿ-ի բարգաւաճման ծրագրի պատասխանատուի տեղակալ Սելին Մոյրոյի։ Ապա գանատական պատուիրակութիւնը ընկերակցութեամբ քաղաքապետին այցելեց Արաքս փողոցին վրայ գտնուող վաճառատուները, ուր անոնք հանդիպումներ ունեցան վաճառատուներու կին սեփականատէրերուն հետ եւ անոնց կարծիքն ու տեսակէտը իմացան ընկերութեան եւ տնտեսական մարզին մէջ կիներու դերակատարութեան մասին։